Boru nami. Gok sekitar pulung karina. Ndang songon i hita dongan sahuta se-Kota Medan. Asa baen jolo hita raja nami. Wah, gabe singkop hita dongan sa-STM sian sektor 7. Jadi, di hita na mardongan tubu. Wah, hita. Hamu boru nami. Sada hata ma hita. Sada hata. Tulang nami, sijalo cincin marangkup. Bernari Banurea Solin, boru ni ompu nami. Lias ate. Bancin. Molo hami angka amangboru, gabe singkop angka amangboru. Gabe, jadi hami ma sirenggeton ma jolo nami satongkin. Tubu ma sisada hata hami dohot boru nami. Pasahat hami ma tu hamu hulahula nami, tulang nami sijalo cincin marangkup partingkian on. Na pasahat hami jo bikon tu hulahulanta. Tahu hamu na. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami, lae nami. Tingki on nunga dipasahat hamu tu hami hulahulamu Hutagaol sijalo cincin marangkup. Molo sian hami amangboru, sepakat do hami sai tolap di pangkataionmu. Songon dia na terlaksana dibaen hamu, i do sitolopan nami. Sitolopi na uli ma hami dohot na denggan. Songon i ma sian hami hulahulamu Hutagaol. Mauliate. Tahu ma tuson na hinatahon na tingki marpudun saut. Boha ma hurang gabe singkop amangborungku sian i? Nunga be, raja nami. Gabe. Nunga simpul. Amangboru. Gabe. Molo di hami halak Pakpak amangboru. Songon na dihatai songon hubur ni raja lage tiar. Ndang boi hita mangkatai, hupasahathon do di amangborungku songon lage tiar hutulal ni amangborungku, i ma parsaut sian parboruon nami marga Panjaitan. Gabe. Songon i do amangboru. Gabe. Hami parsaut sian hulahulam marga Boang Manalu. Las amangborungku do parsaut i hulanta i sadari on sian pargellengon nami marga Panjaitan. Amangboru, hupasahat hami do songon paboa pir lage tiar. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Asa pir ma tondi amangborungku, las songon i dang hami hulahulam marga Boang Manalu. Amangboru, hupasahat lage tiar asa tiar ma panggabean tiar ma parhorasan. Amangboru, tung songon pe sian perangkap ma dampak pa. Na tonggi-tonggi do lohong sipoloman dohot manuk na martahua. Ala las ma badan, las ma tondi ni amangborungku. Sahat ma tu amangborungku. Lehon ma tu namborungku, sahat tu jabu. Nah, simpan hamu jo ninna i ompu jabu. Pas paboa pir. Nang songon i napuran tiar, juhut na lomak, nang songon i sitio soara. Asa mamasumasu ma Tuhan Debata angka amangboru di hulanta sadari on. I ma di bagasan tangiang na manjalo pamamasuon. I ma boru nami parumaenmuna, anakmuna i jadi hela nami. Ibaen hamu do paboa pir so angka amangboru, asa pir ma pongki tu baba pansalongan. Asa pir ma tondi ni amangborungku, saluhutna na lucu ma di hami pangomoan. Ibaen hamu do amangboru songon napuran tiar, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan. Amangboru, ndang amangborungku songon tanggo-tanggo na lomak, tu lomak ma di angka sian di hamuna saluhutna pargellengon nami. Nang songon i hami hulahulamuna marga. Palas ni roha ni anakta raja. Amangboru, tadado na mora amangborungku. Tung sangap hami hulahulamuna marga Boang Manalu. Amangboru, sungkun do sise, sungkun manise ma hami amangboru. Dia ma hatana, dia ma nidokna, di tingki panungkunan amangboru. Mauliate ma raja nami, di sise-sisemuna. Taringot tu sipanganon raja nami, sititi ma siompa, holong na isi ni ruma. Antong songon i pe na boi hupasahat hami, laho pasangaphon hamu hulahula nami Boang Manalu, Tuhan Debata ma mangambai pasupasuna. Hata ni sipanganon do sinumon raja nami, panggabean parhorasan do. Horas do barita ni amangborungku. Tangkas sinapur ba tangkas mura tu manggatikkola. Amangboru, tung tangkas ma amangborungku marboaboa. Hami angka amangboru na dongan. Tangkas na do siangkup ma. Di ari-ari naung salpu raja nami, di na unduk ma sipaoloan, i ma anak nami dohot borumu, anak nami na gabe helamu, borumu na gabe parumaen nami di Kota Medan. Laos di ari-ari naung salpu, nunga hita udurhon disi laho marpadan tu bagas joro ni naposona. Tuhan i marhite naposona, laos disi ma hita raja nami marpudun saut. Jadi, di na hita hatai raja nami, i ma, hami ro mandapothon hamu sonari. Asa laho mambayar adat nami hami dohot manjalo adat nami tu hamuna hulahula nami raja i Boang Manalu. I ma siangkup ma dohot isi tangkasna raja. Amangborungku, boru nami, paulak jo pinggan pangalusion. Asa. Amangboru, songon sise, songon sungkun, songon daulat sipanganon amangboru, nga las badan nami, nga togi badan nami. Asa panjang ni umur ma di hami saluhutna i, hulahulamuna Boang Manalu, songon di alas sipasahat muna di hami. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, bagot na marhalto ma tubu di robean. Horas ma amangborungku pasahathon di alas di hami, tung gandana ma di hami hulahulamuna Boang Manalu. Amangboru, nang songon di hami hulahulamuna Boang Manalu. Tung songon i pe angka amangboru, hupasahat hami songon dengke simudurudur, asa las ma badan, las ma tondi nang amangborungku. Ndang na tois, ndang na holit amangboru. Molo tung songon i pe, asa tangiangkon hamuna hela nami, boru nami parumaenmuna i. Dapot rejeki hulahulamuna Boang Manalu, asa lam sangapna hamu dope hami, i ma pargeleng nami marga Panjaitan. Amangboru, dohonon nami hata ni natuatua, sitingki singkopa ma golang-golang pangarahutna. Tung otik so sadia pe angka amangboru, hupasahat hami alas di hamuna, asa tung godang ma di angka pinasuna. Amangboru, songon tangkas sise di hami angka amangboru. Las i do tradisina angka amangboru, manggohi nang gok, alana hami halak Pakpak amangboru. Las i, i pinggan pasu i ma na hupasahat amangboru. I ma songon ulos sinang ni boru. Ulos sinang ni boru na marambu tolu ma sarung amangboru. Ndang manggohi na hurang gok i adat Batak Toba i. Oh, manggohi na hurang gok si 5 juta i. Langsung ma isi amangboru. Sali marderet ma angka amangboru. Olo, olo. Ala raja do nangkin amangborungku. Olo. Tor pasahat ma sian i hundulan ni raja i. Sekaligus na tahatai. Sada sarung hepeng 500. Tor langsung ma angka amangboru. Masna ikut tangkas. Olo, olo, raja nami. Domma raja nami, sesuai dohot na hutahatai tingki na marpudun saut. Gabe. Asa husuru boru nami mangkiraon tarbajo. Asa borhat, asa habung imana. Olo, bajo. Boru nami, kira desa. I do daba. Kan boi habung bersebelahan.